10 kucing terbesar di dunia. Hai semuanya, selamat datang kembali di Hewan Populer. Kucing merupakan salah satu hewan peliharaan terpopuler di dunia. Kucing mempunyai kesetiaan yang tinggi dengan majikannya. Selain itu, teman-teman, tingkah lucu dan ngegemesinnya menjadi daya tarik tersendiri sebagai hewan peliharaan. Namun, bagaimana ya jika kucing itu mempunyai tubuh yang besar? Apa kamu masih sanggup buat menggendongnya? Atau apa mereka jadi hewan yang serem? Atau malah tambah ngegemesin? Daripada penasaran, berikut 10 kucing terbesar di dunia versi hewan populer. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa ya, klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasimu agar selalu mendapatkan info terbaru dari hewan populer. 10 kucing Rupert. Kucing Rupert merupakan kucing raksasa dari ras Maine Coon yang memiliki keterampilan berburu. Maine Coon adalah salah satu spesies kucing tertua asal Amerika Utara, khususnya negara bagian Maine. Tubuh Rupert 3 kali lebih besar dari ukuran kucing rata-rata dan beratnya itu bisa mencapai 9 kg. Rupert memiliki perawakan dengan bulu panjang yang membuatnya tampak liar, dan ada kemungkinan lagi tubuh Rupert bisa bertambah. Pemilik kucing Rupert, yaitu Kira Foster, menjelaskan, ia punya bulu yang tebal, membuat Rupert tampil lebih eksotis. Foster bahkan terlalu sayang dengan kucingnya sampai-sampai mengklaim Rupert seperti memiliki sisi liar. 9. Kucing Pickles. Kucing Pickles ini ditinggalkan oleh pemilik sebelumnya karena ia memiliki ukuran jumbo dan makan berlebihan. Jadi teman-teman, dia harus mencari makanan di jalanan hingga akhirnya diselamatkan oleh organisasi masyarakat Massachusetts untuk pencegahan kekejaman terhadap hewan. Kucing ini memiliki berat sekitar 21 pounds dengan panjang lebih dari 3 meter. Tapi raksasa Mogi, julukan Catasaurus Rex, akhirnya menemukan tempat tinggal setelah pasangan muda Boston melihat sebuah iklan online dan sangat kasihan padanya. Andrew Milicia dan pacarnya Emily Sarfus jatuh cinta pada pandangan pertama ketika mereka bertemu Pickle. Dan sekarang nih, dia menghabiskan sebagian besar waktunya di sofa milik pasangan tersebut. Wah, enak banget sih kamu. 8. Kucing Meow. Di Amerika Serikat, seekor kucing yang diklaim terberat di dunia mati akibat kelebihan berat badan. Kondisi itu, teman-teman, membuatnya mengalami komplikasi kesehatan. Wah, kucing juga bisa ngalamin ya kalau kelebihan berat badan. Meow merupakan kucing betina berjenis tabby dengan berat tubuh 18 kg. Wow, gede banget ya. Ia mati nih saat berusia 2 tahun di sebuah tempat penampungan di Santa Fe. Sebelumnya, Meow tinggal di sebuah tempat tinggal, tetapi sayangnya pemiliknya nggak mampu lagi untuk merawat kucing ini. Sekedar informasi nih teman-teman, seekor kucing biasanya itu paling berat hanya 5 kg, sehingga ukuran tubuh Meow itu 3 kali lebih daripada kucing pada umumnya. Sayangnya, kondisi itu membahayakan nyawanya. Kucing dengan kelebihan berat badan beresiko mengalami diabetes mellitus, infeksi saluran kemih, liver, radang sendi, kanker, jantung, dan penyakit saluran pernafasan. 7. Kucing Ragdoll. Ragdoll merupakan salah satu ras kucing terbesar di dunia yang sudah diakui oleh Guinness World Record. Ragdoll awalnya dikembangkan oleh Ann Becker dari Amerika Serikat. Nah, Ragdoll ini merupakan kucing berbadan besar, dada yang lebar, dan panggul yang besar dengan berat badan jantan sekitar 4-9 kg. Dan untuk betina sekitar 6-8 kg. Bulu Ragdoll ini panjangnya sedang dengan tekstur seperti bulu pada kelinci. Selain itu, Ragdoll memiliki 4 pola warna, yakni bicolor atau 2 warna, mitted, Fondant Pointed, Solid Lynx, dan Torty. 6. Savannah. Kucing Savannah adalah salah satu kucing peliharaan terbesar di dunia. Kucing ini, teman-teman, merupakan ras kucing hibrida yang dihasilkan dari sebuah persilangan kucing liar serval dari daratan Afrika dengan kucing ras Siamese. Meskipun Savannah adalah kucing berpenampilan liar dan buas, tapi sebenarnya kucing Savannah adalah kucing yang baik, sangat bersahabat, dan juga ramah. Kucing jenis ini memiliki bulu yang tebal, berbadan besar, tinggi, lentur, dan ramping. Kucing Savannah juga memiliki telinga berbentuk segitiga, dan kakinya itu cukup panjang, memiliki berat sekitar 10-15 kg. 5. Norwegian Forest.
Kucing Norwegian Forest merupakan salah satu kucing asli Eropa yang mempunyai keunikan dari bentuk tubuh dan bulunya. Kucing Norway adalah kelompok kucing yang ramah, pendiam, dan jarang mengeluarkan suara keras. Kucing ini termasuk kucing dengan ukuran tubuh yang besar, dengan berat maksimal kucing ini sampai 10 kg. Badan dari kucing ini sangat panjang dan kokoh, dengan bentuk kaki yang memanjang, serta bulu pada ekor yang lebat. Karakteristik bulu kucing ini adalah mengkilap pada bagian atasnya. Selain itu, bagian atas bulu juga anti air, sehingga nggak basah jika terkena air. Ya, walaupun bulu atasnya mengkilap, tapi bulu bagian dalam badan kucing ini sangat lebat dan halus. 4. Kucing Chelsea. Chelsea merupakan salah satu ras kucing hibrida yang berasal dari Amerika Serikat. Kucing jenis ini adalah hasil dari sebuah persilangan antara ras kucing hutan dengan ras kucing domestik. Chelsea pertama kali dikembangbiakan di Amerika Serikat pada tahun 1960. Berat badan yang mereka miliki sekitar 5-9 kg. Chelsea merupakan kucing yang berbulu pendek yang memiliki berbagai warna pada bulunya. Di antaranya warna perak, hitam, tabby, dan hitam tutul. Kepribadian kucing Chelsea ini memiliki sifat yang selalu ingin tahu, cerdas, tenang, aktif, dan sangat senang bermain. Kucing jenis ini juga dapat berteman dengan hewan peliharaan lainnya loh. 3. Kucing Ragamuffin. Kucing yang besar ini berasal dari kelompok kucing domestik yang merupakan varian dari ras kucing Ragdoll. Ragamuffin memiliki bulu yang panjang dan menawan, dan juga memiliki bulu cantik di bagian pipi mukanya. Selain memiliki bulu yang lebat dan cantik, kucing Ragamuffin memiliki badan yang besar dan juga berotot dengan bobot hingga 9,5 kg. Perkumpulan kucing yang pertama kali mengizinkan kucing jenis ini untuk mengikuti kontes adalah UFO atau United Feline Organization. Ragamuffin ini adalah kelompok kucing cerdas yang sangat pandai untuk diajak bermain loh teman-teman. Ditambah lagi, dia ini ramah, bersahabat, dan mudah beradaptasi. 2. Kucing Asera. Asera adalah jenis kucing hybrid yang saat ini sering dijadikan bahan perbincangan oleh pecinta kucing di dunia. Kucing jenis ini adalah kucing termahal di dunia dan juga merupakan kelompok kucing terbesar dengan berat badan hingga 20 kg. Menurut berbagai informasi, Asera dihasilkan dari sebuah persilangan antara kucing domestik dengan kucing ras Asian Leopard. Asera pertama kali dikenalkan oleh sebuah perusahaan ternama, yakni Controversial Lifestyle Pet, yang telah mengaku bahwa mereka yang menciptakan inovasi ras kucing hybrid ini. 1. Kucing Hercules. Hercules merupakan kucing hibrida atau perkawinan silang antara singa jantan dan harimau betina. Ia sekarang dirawat di Myrtle Beach Safari, suaka marga satwa di South Carolina, Amerika Serikat. Berat si kucing raksasa ini adalah 418,2 kg. Sebenarnya penyilangan dua spesies yang berbeda ini dilarang oleh beberapa organisasi hewan. Tetapi beberapa liger atau liger lahir karena persilangan yang gak disengaja. Ukuran liger yang besar ini merupakan ukuran harimau Siberia yang diketahui juga berukuran besar jika dibandingkan dengan harimau-harimau lainnya. Nah, itulah 10 kucing terbesar di dunia versi hewan populer. Gimana nih teman-teman? Jadi serem atau tambah ngegemesin sih kucing-kucing raksasa tadi ini? Tulis di kolom komentar ya. Oke teman-teman, terima kasih selalu setia menonton video kami. Sampai jumpa di video berikut.